gallu gyflawni dy potensial gyda Cymru'n gweithio, gwasanaeth a ddarperir gan Gyrfa Cymru. Gall tîm Cymru'n gweithio dy helpu i ganfod yr hyn sy'n dy ysgogi a'r hyn sy'n dy ddal yn ôl. Efallai fod arnat ofyn cymryd y cam nesaf, neu efallai dy fod yn poeni am newid. Gyda'n gilydd, gallwn helpu i sianelu dy gymhelliant er mwyn llwyddo. Pa mor dda wyt ti'n adnabod dy hun? Wyt ti'n gallu hyrwyddo dy sgiliau'n hyderus i bobl eraill? Gyda'n gilydd, gallwn dy helpu i ddeall yr hyn sy'n dy ysgogi a chyflawni dy botensial. Gall gwneud penderfyniadau am y dyfodol fod yn anodd, yn enwedig os wyt ti'n difaru'r dewisiadau gyrfawnus di yn y gorffennol. Gyda'n gilydd, gallwn chwilio am ffyrdd o wneud penderfyniadau llwyddiannus er mwyn i ti allu symud ymlaen. Os nad wyt ti'n gwybod i bwy i ofyn am help, neu os nad wyt ti'n siŵr pa help sydd ar gael, paid â phoeni. Gyda'n gilydd, gallwn ddangos pa help sydd ar gael, a dy helpu i gael mynediad at yr help cywir ar yr adeg gywir. Efallai dy fod yn eich cael un anodd gwybod ble i ddechrau chwilio am swyddi, a sut i wneud cais amdanynt. Efallai nad wyt ti wedi diweddaru dy CV ers tro. Gyda'n gilydd, gallwn dy helpu i wella dy sgiliau cyflogadwyedd a dy siawns o lwyddo. Rydym yma i helpu os wyt ti'n poeni am y dyfodol, a heb benderfynu beth yw dy swydd ddelfrydol. Gyda'n gilydd, gallwn chwilio am gyfleoedd lleol a chanfod dy opsiynau ar gyfer y dyfodol. Mae'n anodd symud ymlaen ar ôl cael dy wrthod, ond mae'n bwysig peidio â chynhyrfu a dal ati. Gyda'n gilydd, gallwn dy helpu i ddefnyddio dy brofiadau blaenorol er mwyn datblygu dy gadernid personol. Cysyllta â Cymru'n gweithio. Gyda'n gilydd, gallwn newid dy stori. Chwilio am Cymru'n gweithio neu ffonia 0800 228 48 44.